really fun fact. You don't see them on the other team, but they come on to me. Yeah, wow. Behind you! This moment is in for me. Federico! What are you doing here? Because I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight. Video, and? You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of me. Fall back! Fall back! Hold on. What? Ronald won this. Your lip. Just a scratch. Let the doctor decide. It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours. Wasted it on women and wine, huh? I'd hardly call it wasted. Give me some florins then. Or have you done the same? Search them. There's bound to be something in the pocket. Ja siis, jah, 17-aastaselt ja 10-kuuselt. Nüüd ma olen 18 ja nii kaudu 3 kuud vana või üle 3 kuu. Kuhu ma pean? Mis ma pean nagu neid? Et siis nagu üks hea uudis on see, et siis ma osin nagu et ma tegin nagu argesõidu eksami ära täna, et nagu et ma olin küll nagu teise roonik, et nagu sõidu õppet ja nagu eksamineerija oli küll nagu hea, aga siis nagu järgimine reedi ma saan nagu load kätte juba, mis on nagu teise hea. Nii on. Ma võisin osa siin tiid kahe sellepärast, et ma olen seda poole mänginud. Et nagu üks kuuendikus sellest, mis oli üks viiendikus. Et siis ma saaksin selle osa kunagi ka nagu uuesti teha. Et ma olen nagu osa siin kriidi osasi mõnistagi teinud. Aga jah, nagu mul on nüüd autokool üldsegi lõpetatud ära. Et ma olin nagu autokoolis 5 kuud ja ma läksin edasi ja ma lõpetasin autokooli 11. märts, siis ma läksin nagu arki, nagu Võru arki pro, siis ma registreerisin ära, ma maksin kõige riigivõimu maksud, hõivu oli see ja siis ma tein nagu esimese eksami, nagu teoria eksami ära võt kahe peaga, et sai olla nagu 4 viga. Et siis nagu oli nagu 16. märtsil, et nagu eelmine nädal esimene sõidu eksam. Et nagu sellest esimene kord ma kukkusin läbi sellepärast, et ma nagu pabistasin. Ehk ma olin nagu elevil, siis nagu teise korraga, et täna ma tegin ära, et nagu mu sõnavad autokooli kohta kui ka juhtimisõiguste kohta ma võiksin nii korda, et kui teie teete nagu sõidu eksami, siis nagu tea pead arvestama seda, et teie pead olema rahuli ja siis teie ei tohi nagu närvi minna. Ja siis nagu palju muid asju ka. Ja siis nagu võimalikult. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep. Oleks nagu üks tund ennem eksami. Siis nagu kui mul oli nagu esimene sõidu eksami, siis mul oli nagu sõidu tund, nagu lisa sõidu tund neljapäeval, mis oli nagu kasutu. Siis kui ma võisin nagu
tänava kell 8 sõitutundi ja kell 9 oli nagu eksam, siis ma sain kohe sõidulainele. Ja nagu paar viga mul tuli, aga see sai andestatud. Aga jumal tänatud, et nädala pärast, ehk nagu järgmine reede 30. ma saan juba load kätte ja ma saan nagu sõita autoga. Kõnneks ometi üks suur samm on tehtud nagu oktoobri 6 aates kuni märtsi lõpuni kuskil 5,5 kuud, ehk nagu pool aasta. Nagu autokooli õpinguid saabki nagu alustada 17-aastased ja 6-kuused. Et nagu kui sa teed nagu argise õidu eksimit ära, siis sa saad nagu noad kätte, siis kui sa oled viisakaaselt vaja. Et nagu varem ei saagi, et kui sa oled nagu siis, et viisakaaselt ja nagu näiteks 11-kuud. Sa pead nagu ootma mõnus 18 ära, siis sa saad nagu ben provato, doctor. Noad kätte, kui sa oled nagu Fratelli auditori, why am I not surprised? Ja siis nagu quite a mess of yourself, young man. It's nothing, really. You must help him. Sõnatud. That pretty face, this is only asset. Et ma ei saanudki ka nagu sellepärast veosi teha, et mul oli ka nagu üks... Here we are. Now get out of here. Grazie. This way. Kokanduse saade. Nagu vastin quite a night. Siis mul oli see... Indeed. I only wish they were all as much fun. Oh, wait. They are. Koos enda partneriga. We should head home, Ezio. Father should be wondering where we've gone. Yes. I'd rather avoid a lecture. Up for a little race then? To where? Roof of that church. Mis voolab on nagu vastini ka nagu läbi. Me tegime vaatlusi ja selle nimi on Pilsaidi. Siis ma mõtlen, nagu ma tegin nagu filoogilistest vardustest. Ja nagu mu parimine tegin ju... Baby brother still has much to learn. Siis nagu mu parimine tegin ju teema kultuurilise vartuse. Nagu hea tunne oli külmiselt selle suhtes, et nagu autokool on ära, uurimistöö on ära, siis varsti ma... Come on then, this way! Where are you going? Siis on saanud mulle külmiselt ja muid osupidameid ka. Ja siis ma teen mulle paar muutused külmikuse kanalid ja kui ikka ka... külmikuse kanalid kui ka mängukanalid ja ma ei tea, mis uuendusid täpselt on teha. Aga varsti ei saa nagu... Ja siis nagu ma loodan, et teile meeldis see video ülemaade, et ma hakkan nagu poole teid tegema ja siis ma proovin nagu iga nädal laadida kusin paar, kaks või kolm videot. Ma ütlen nagu julgesti seda ära, et ma pole nagu hästi viitsinud, et selle pärast võib teha, et nagu näha, et ma mängin ise nagu arvutiga ja ma laadin ise ka nagu It is a good life we lead, brother. Best. It never change. And may it never change us. All right. Enough of that. We really should head home. Let's go. Wait. What? Ezio, let Christina sleep. There will be time enough for that. Later. Maximum 5 videos.
Ja niihin kohutu viskiminen on kulmideot. Ma loodan nii. Ja siis see oli nagu sissejuhatus, et asja siin liidi kahe peale, et ma vaatan veel, et kas ma teen nagu selle suhte ülevaate nagu või siis ma jätan nii nagu oli vaja, aga või siis ma teen osas lõpuni nagu suhtes asja ma teen nagu tukke nukke, fair 3, portal 2, need asjad. Et siis nagu minu pool kõik ja aitäh vaatamast. Nägemist.